Бабин хьоме ладогӀархой. Са гуллол дукха дахарш бабин гонах, шайна меттигаш лацал. Баби дукха ладогӀархой бу, меттигаш массарна ца тоьа кхерам а болуш. ХӀара туьйра хьехам шуна бовзийта а лиъна, кхойкху лала бабаш шуьга. ДӀатарделлий шу? Дика ду. Дика ладогӀалаш. Кагъелла кхаба я гуьмалг. Цхьана ширачу заманахь цхьа ХӀинду хилла вехаш Ӏаш. Шайн юьртарчу хьолде, хӀусаме, кхабанашкахь хиш кхоьхьуш, шен доьзална рицкъ латтош хилла цо. Ӏуьйранна араволий, шен белш тӀе канвад а юьллий, дехьий-сехьий кхабанаш а ухкий, некъ бора цо. Хьолде чуьра дӀа хи тӀе а, юха хи тӀера шен хьолада вехачу хӀусаме а. Цо йиллина лелочу гуьмалгех цхьаъ иккхинера. ХӀиндучунна хууш дара и иккхина юйла а. Цу чуьра хи ах бен хьолде, хӀусаме ца кхочий а, хӀетте а и гуьмалг дӀа ца йоккхура цо. Цхьа а сахьт доцуш йолу гуьмалг кураллаш еш хуьлура. Ахь ас кхоьхьучул ах бен хи а ца кхоьхьу, хьо кхоьссина дӀа хӀунда ца йогӀу ца хаьа-кх суна, бохуш. ДотӀун долу кхаба ала дош а ца карош, дог доьхна хуьлура. Иштта масех шо хан елира. Йоьхначу кхабано шен хӀусамдега шена къамелаш дан лаьа элира: «Со хьуна хьалхахь чӀогӀа юьхьӀаьржа ю, суна хьох эхь хета, суна къинтӀера вала», — аьлла йистхилира гуьмалг. Хи кхехьархо леррина хьаьжира кхабане. «Ахь хӀунда воккхуш ву со къинтӀера? Хьуна эхь хета хӀун бахьана ду хьан?» — хаьттира ХӀиндучо. «Окху бехачу муьрехь хьайна догӀу ахча даккха аьтто ца хилла хьан, сан ант бахьана долуш. Вукху кхабанах хьуна буьззина мах лучохь, сох ах мах бен ца ло хьуна. Цунна бехке со ю», — элира цо. Стагана къахийтира кхабанах, сел чӀогӀа йоьхна и хьовзича. Цунна иза хьаста, цуьнга хаза дешнаш ала лиира. «Вай лелачу некъан йистаца кхуьуш долчу аренан зезагийн терго елахь, — дийхира цо. — Хьо хуьлучу агӀор кхуьу зезагаш мел хаза ду». Кхаба халла елакӀажира, там хилла. Хье ца луш, хи кхехьархо шен кхабанаш а эцна новкъа велира. Некъ чаккхенга боьдуш, юха а ша ирс доцуш хийтира кагъеллачу кхабанна шех пайда кӀезиг хилар хууш. Иза кхин цкъа хи кхехьархочуьнга шена къинтӀера валар доьхуш яра. ТӀаккха вистхилира цуьнга хи кхехьархо: «Хьуна некъан йистаца хилла зезагаш гирий? Ахь тидам бирий, и зезагаш хьан агӀор йолчу некъан йистаца бен кхуьуш ца хилар? Суна юьхьанца дуьйна хаьара хьан дотӀун дуйла, цундела ас тайп-тайпана аренан зезагийн хӀу гулдира. Уьш некъан йистаца дӀатесира хьан агӀор. ХӀораза а хих кхабанаш а юьзна, сайн хӀусамда волчу кхаччалц ас и некъ беш, ахь хих Ӏабадо хӀу тесна латта. ТӀаккха и хӀу кхиа а кхуьий, заз а доккхуш, и некъан йист кӀорзачу кузах кхолу цара. ХӀора дийнахь оцу тамашийна хазачу зезагех ас курсаш а еш, сайн хӀусамден стол тӀехь дӀахӀиттадо, стол кечдеш. Сайн а царах самукъа а долуш, мел хаза хуьлу уьш. Ткъа и дерриге а Ӏаламат хьо бахьана долуш нисделла ду. ХӀинца хаьий хьуна, хьо суна мел мехала ю?» — дерзийра хи кхехьархочо шен къамел. ХӀиндойн шира халкъ туьйра. Немцойн маттера гочдина Хаджиева Зара.